Henn Põlluaas, palun! Küll vahet ei ole. Ka Urmas saab varsti kõneleda. Kõik saavad, kes soovivad. Aga palun 3 minutit lisaaega. 3 minutit lisaaega. Kas mäletate, 90. aastal maksis elekter 4 kroonisenti, mis teeb selle hinnaks umbes 0,2 eurosenti kilovatti pealt. Ampritmaksu, taastuvenergiatasu, aktsiisi, CO2, kvootiega börsitasu polnud. Ja riik propageeris elektrikütte kasutamist kui puhast, loodustäästvat ja odavat. Mida taga oli? Tänane hind ei ole sellega võrreldavki. Siin kohal tasub meenutada muusias, et kõik need maksud, mis ma ette lugesin, lisandusid ja Eesti Energiast hakati hiigel kasumeid välja võtma just Reformierakonna valitsuste ajal. Täna oleme rohepöörde ning küündimatute poliitiliste otsuste tagajärjel katastroofi äärel. Kunstlikult ülesajatud elektri hind ja sellest tulenev inflatsioon on üüratu. Inimesed, pered ja kogu meie majandus ja ettevõtlus kannatab. Olete tähele pannud, õhtuti on meie külade ja linnad aknad pimedad ja isegi jõulutulukesi on täna kordades vähem kui eelmistel aastatel. Eesti oli varem energeetiliselt suhteliselt sõltumatu ja tugines omamaisele kütusele. Nendeks on põlevkivi, puit ja turvas. Kõik need energiakandjad on kliimaaktivistide poolt aga põlu ja hiigel maksude alla pandud. Kuigi tuule ja päikese energia meile varustuskindlust ei paku ja uusi tehnoloogiaid pole olemaski. Olukord, kus toodame Narvas elektrit 50 euro eest megavatt tund ja peame seda ostma 1000 eurot megavatt tund, ei ole normaalne. Mitte keegi pole üritanudki selgitada, miks peame maksma Eestis toodetud odava elektri eest rahvusvahelise turu ülikallist hinda. Meie elektriturg ja hinnad ei tule enne majandus- ega turuloogikast, vaid rumalast ja äärmuslikust poliitikast. Rumalate otsustega kõrgeks aetud hind ja inflatsioon tuleb viia alla tarkade otsustega. Kuigi peaminister tunnistab, et pooled Eesti inimesed on elektrihinnaga hädas, ei kavandata elektrihinda alandada ega energiakriisist väljumiseks tarkumeetmeid rakendada. Selle asemel soovitab valitsus elektrihinna tõusu leevendamiseks pöörduda inimestel kohaliku omavalitsuse poole abi saamiseks. Riik korjab kõrgest hinnast röögatud kasumeid, pudistab samas selle sama rahvalt võetud rahaga inimestele almuseid. See tähendab 660 000 inimese alandamist ja nende väärikuse võtmist, aga olukorda see ei lahenda. Varsti lõppevad paljud fiks elektrihinna lepingud ja lisandub veel 100 000 sotsiaaltoetuste vajajaid. Aga mis siin imestada? Alles see oli, kui Kaja Kallas teatas, et elekter peabki kallis olema, et rohepööret teha. Ja olge rõõmsad, ta lubas samas, et kui elekter veel odav oli, siis seda ei hakata rahvalt tagantjärgi tagasi nõudma. Nüüd me siis naudimegi rohepöörde vilju. Eesti suurim elektritootja või tarbija Estonia Cell, kes on kuulutatud ka Eesti kõige keskkonnasõbralikumaks ettevõtteks, seiskas tootmise, valitsuse ja Euroopa Liidu rohepööre raius talt ja aladalt. Kuid see on alles algus. Lisaks hinnatõusule ja inflatsioonile hakkame me nägema massilisi koondamisi ja pankroti laineid kõikides valdkondades. Ainus asi, mida meie valitsus on õieti teinud, on võrgutasude alandamine. Kuid see ei ole piisav, kaugeltki mitte. EKRE käis juba sügisel välja rea ettepanekuid, mis lahendaks olukorra. Kõik need on kahjuks koalitsiooni ja valitsuse poolt lihtsalt tagasi lükatud, nagu ka teiste opositsiooni erakondade ettepanekud. Olumiline moment on siin see, et tuleb alandada elektri hinda, mitte jagada selle asemel inimeste väärikust alandavaid sotsiaaltoetusi. Ja see on meie kindel seisukoht. Elekter ei ole luksuskaup. See on elutähtis teenus, mis kuulub tänapäeva mõistes juba inimõiguste kategooriasse. Ilma naljata.
Elektri kättesaadavus normaalse hinnaga peab olema tagatud. Kordan siinkohal üle EKRE ettepanekud elektri hinna alandamiseks. Vaja on peatada või lahkuda CO2 kvoodi kauplemissüsteemist ja nõuda selle muutmist. 2018. aastal maksis CO2 kvoot 10 eurot, täna pea 90 eurot ja varsti ennustatakse hinnaks ligi 300 eurot ja mingid hinnalage sellel pole. Alates 1995. aastast oleme kuni 2020. aastani alandanud CO2 heidet niigi juba 75%. 75% rohkem kui keegi teine Euroopa Liidus. No mida veel? Vaja on lahkuda või peatada elektribörsil osanemine. Nord Pool ei ole turg, vaid manipulatsioon, kus ostjatele on kehtestatud erinevad hinnad ja meie, lollikesed, maksame seda kõige kallimat. Nord Pooli hinna ülempiir on 3000 eurot megavattunnilt. Me oleme maksnud juba 1000 eurot. Nagu näeme, arenguruumi on ju veel küll. Ei, aitäh! Vaja on lõpetada taastuvtasude maksmine praegusel kujul. Seda toetavad ka meie ettevõtjad. Olukorras, kus tuulikute hinnad on märkimisväärselt odavnenud ja nad on kasumlikud, ei ole neile subsiidiumi maksmine enam põhjendatud. Kindlasti aitab ka käibemaksu alandamine ja lõpetuseks on võimalik taastada puudujäägi kompenseerimiseks odava elektri ostmine Venemaalt. Me ei ostame seda ka täna, aga mitte otse, vaid 100-kordse hinnaga läbi Soome. Selles ei ole mingit loogikat. Elektri kõrge hind mõjub hävitavalt kogu meie ettevõtlusele, majandusele ja konkurentsivõimele. Varsti seiskuvad meie elektrijaamad ja kogu energiamahukas tootmine. See toob kaasa sotsiaalmajandusliku katastroofi, aga valitsus ei nõustu oma rohepöörastest kavadest ja põksitist loobuma. Kui üks valitsuserakond vähemalt üritabki elektrihinna alandamiseks kaasa mõelda, siis Reformierakond on täiesti sotsistunud. Omaks on võetud läbikukkunud ja väärastanud vasak ideoloogia, mille kohaselt maksud peavadki olema kõrged. Rahvalt ja ettevõtetelt tuleb 7 nahka koorida ning vaesunud rahvas tuleb teha sõltuvaks toetustest ja sotsiaalabist. See ei ole normaalne. Päikesetõusu valitsus, mis on meid loojangusse viinud, tuleb peatada, enne kui nad kogu meie riigi ja rahva kuristiku tõukavad. Me oleme juba selle ääre peal. Ja me oleme otsustanud korraldada suur meeleavalduse valitsuse käpardliku vastutustundetu ja soovimatuse vastu alandada elektri hinda. Aeg. Kuhu me kutsume kokku inimesi üle terve Eesti ja nõuame koos rahvaga aeg, elektrihinna alandamist. Aitäh!